Hello everyone, once again welcome to Fresh Talk. Here I am, Mr. Zeliang. Today on this video we are going to watch the Golden Jubilee celebration of Nrimbanglo Christian Village. I am very sorry that I could not able to upload the video in time because of my exam. And I would like to say thanks to all the Nrimbanglo villages for your good hospitality. So let's get started. Pa lei ze sui sap kai lei de. Sui da, pa lei ze, kanchokbe ge mina da. Tew du anui gu program ge anui ne wi ze kai bei sai ze sui ze wang che bam ziegene, kechu lei tua lei, ze rang lei. Chief Guest Reverend Ramang Benreme, Chairman ZBA Pastor Council. Sui da, pa lei ze, Hangrum gene, wangkeu ku da. Anui gu Minister, Reverend Izuakambe Zeme, Area Pastor Maurabak, pa lei sui sap kai lei nei da. Mr. Tingwangsuing Neume, Tingwangsuing Daime, Executive Secretary, ZBA, pa lei sui sap kai lei da. Pa lei ze, ta pengeu, nchuak che bam le du, anui program ge, program kai be chai si wai be ziegene, mi sui da, Herakiangna Chingpeu, Chabuing Kuame, pa lu reu ze sap kai de lei nei da. Aize Borneu Herakiangna ge, Mr. Rangzaing Pame, Pastor Hirongberam Baptist Church, kena pa lei da, pa lei da. Mr. Namreichung Riame, Pastor Asalu Baptist Church. Pa lei sap kai lei da. Missionary, Mr. Namze. Hallelujah. Aize, anui ram, anui dei ge chu ze, pesui ze, tarua ze, ra ta tew ze bam kau da. Aige, Nrimbanglo Presbyterian Herakiangna ge kechingpeu, pa lei ze pesui ze sapchu lei nei da. Baptist Herakiangna ge Pastor pung ze ngua ze tew bampeu, pa lei ze Chingkeulang Riame, pa lei sap kai lei de. Hallelujah. Ngau sa taube rasam, sama kaka, nsuibe rasam, kiai lei, Bible. Ya, Isaiah 9:2 gene, anui pi nei be la da, le lo. Kemuibe ge, tatbe. Ge, Isua ne pechu, nimai aipau ki ge, tew kanringbe guangsang de lei. Luka 19:9 ge ze. Dadege Isua ne pechu, nimai aipau ki ge, tew kanringbe guangsang de lei. Tatibe tingkum, 50 mai, 50 sua ka ze. Anui ne, aipau, anui gu banner ge mei, mâ ge mei, anui gu program me pe hi ge ze. 1970 be kum ne Christian gu ti lei. Acheu ze, anui ngau bam lei. Sipaine, kakellum ta ze tei lei. Chuna, anui minister hangge pi pei da. Rasam ka'nchibe keu lei, Ketuabe si, 20 gu, pedum 5 ge keu lei. Ketuabe si, 20 gu pedum 5. Nang nang gaibe, pereige anui, sui ze rung gu lei, zai anui Rapeu ziegene, anui gu pie pai. I Reverend Ramangbe Nriame, ne cheu ze, Nrimbanglo, lo ge, gospel wangchang dibe gu, wangchangbe mai gene, namai tingkum 50 chang ze, ngeudibe gu, pie pai ze teichu ai ze, bam ze, chuna, pepeu pena zai rui ka'nchibe, kechum ne kat changbe, Hera ziegene, chuna, chak kai de lei. ne kapa ze kelum mai ra chang da, kelum mai lu ze peize anui gu leader peu ne, ka ze tew da da, ne ka kelum mai ra hangge, ai na rim mai da. Wang, nang chu ketuabe pei lam lei. Nang hera kanggiabe ziegene, pau Nrimanglo, lo ge, gospel wangchang ai di mai gene, namai tingkum ringeu chang ze nang ne anui chu, ngua da gai beibe ziegene, nang anui ze nggiabe gu, ning tau ze, Golden Jubilee wangchang ze pie paî teichu ai ze bam ze, nang ne teilung gai lau. Ning zi ka'nchibe tei lu ze, pie paî ze, chak kai dibe reige nang ne hinang gai, tei sak kai dibe reige nang ne. Hallelujah. Pa ne acheu sa rang ze ngau ka'nggiabe ting ge ningnui kuâ I ’ngking gai bei de lei, zai tewka'nringbe nuipui ge ningnui je I nga gai bei de lei, kacheu daseu. Pie le lau, chuna ze ngau ka'nggiabe ting de lei. Pie le lau, chuna ze tewka'nringbe tinemmipui de lei. Pasam ne pat kaibe ze, anui tewbe ne hangge keringbe sam chang ra, Hera ne pei nang lau. Nrimanglo ge gospel wangchang di gu, gospel Golden Jubilee kum ringeu gu ngi chusum ze, chuna, pepeu pena zai herui ka'nchibe ziegene, I Reverend Izokambe ziegene, let kai dei, pau ta tew gaibe ge, Hera ne misongga pei hinam pei tew ge lau. Gospel Golden Jubilee, 1970, 1920, Golden Jubilee. Nrimbanglo Christian Village, 28 to 29 December 2020. Theme, The Joy of Salvation. First convert, late Dejuing Neume. This historic monument is erected to commemorate the coming of the gospel into this land in 1970 and celebrating the God's faithfulness for the last 50 years. Unveiled by Reverend Zokambe Zeme, Area Pastor Morbak. Erected by Jubilee Committee, Rimanglo. Date 29/12/2020. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pe ning ge di ze bam lau, nang ka'nggiabe kibe nang kungbe, nang ne ’ndam gai lum ze nang song a kuambe, ligum ze, aipau ro, ge ze, ni gu gospel sam wangchang mak ze, tâtew ze heput kerebe pung ze bam, kemuibe kang bam dibe luagene, ning gu samkim yibe, aipau ram dei luage du, wang gai ze, namai riâ changbe ga, kum ringeu chang dibe gu sui kedibe ze, chuna anui ngau lu ze, ning eu tew di gai ze, ai nang ka'nggiabe gu chusum ze, anui la te gai ze, chuna ning ba pei gai de lei. Nang ne hingnam gai ze, peize, aipau ram Rimanglo ze, tingpei tingnum ne wang ze, ning gu gospel sam, raitewbe kelo sang nam ra hang. Kum ringeu mi nguachang rapeu Jehova. Peu gau, nang ra ze tuâ sang de lei. Anui pau paime. I Reverend Ziliang Pamai, ZBAA gu President ne. Peu Tingwang, penai Jisu Khrista, aine herui ka'nchibe ziegene, le pa kai de. Nrimbanglo Christian Village Golden Jubilee Celebration. Kum ringeu, pedege keling cross lamui, pekang ge ze 1970 to 2020, acheu roi la, zaine Golden Jubilee, the Joy of Salvation, souvenir, 28, 29 December 2020. Zi meram ge tâtewbungme, mina pengêudime, kaningchingme misongga lamui, kane chi ting ne me, pa ne, chuna pi wang te de lei. Chuna rai tu ge Hera gu sam bam ze anui pie rai ki lei. Psalm number 20, verse 5. Nang ngam gaibe peireige anui si ze ’nrung gu lei. Zai anui Rapeu ziegene anui gu a pie paî tei'nsak chu gai gu lei. Nang i kiebe leine ze peize Tingwang ne teipui gai be lau. Aize getuabe leu ge, David getuabe leu ge seu ze ngau de lei. Zai pakenabe ge Peter Kraibe, Peter Kraibe, rot kat, dum tesat ne sekui. Zai ketam ze kiebe ziegene kereu sat ne kereu sekui de ken bau lei. Pechu ningnui ngau mak bam se du, pechu hung ze bam ra de lei. Chunage ningnui ne pechu ngau mak ze bam se de, pa ge ningnui pechu num mi ze kesuibe sachi dakbe gene, ningnui sui ’nta ze bam zu lau. Ningnui keneibe gu ngamki zai ningnui gu keringbe tew'nringpat kaibe, ningnui ne ngau ze bambe luigum zeu. Pedum kereu sat ne kereu sekui. Pemi gabe luilung tak ningnui kihik ge bamdibe, chigene ningnui je gadaidibe je geput mei nu gechâk mei ne mak ze, kane Khrista zai pemi hungbe meli poine zai heziak gabe ka'nchibe zene, ningnui je ’nri gai bei de lei, be ningnui gechime kam de lei, ze. Sam ka'nchibe bam la gene, anui hangge seu ze hoi de lei. Sam ka'nchibe kei prei gong pe ne kainambe pei lau. Duine hera dage, kakunme bam la heri mai ki lei. Tingwang Jehova, anui wang anui Rapeu. Tingmik medai lungge ning gu tewkanringbe deirei, na se sam ke lei. Hallelujah! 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 Amen! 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 Isi lei, Tingwang ge dise pei bam lau. Misui sang da, aigumbe program ngeu dibe ge. Samsa ai ra, recha gai samsa ra, kai bambe ze. Misui kesang lei, cheu rang ai lei. Kane, recha gai samsa ze, daigum siak kum mei kacheube, i chî mi mak ka. Lei du, mâ ga sa ai ra leu de lei ze. Tewkanringbe suigut kacheube gu sampui kang gene Jubilee hengi gu lei, cheu lei. Aipau sambam ge, pie lu ge, namai ane anui, tewkanringbe suigut gene, kahengibe mai. Zaine, kechak ni, anui, nairam Rimbanglo ge, anui, ngi di kahengi de lei. Anui pau ne, aipau bam ge, 1970 kum ge, Isua Khrista chu, lu tau ai bam da. Heilongberam Baptist Church, ze anui bua ziege, herakiangna bam hangge cheu ze, kedai da. Heilongberam PCA. Christian Church. Zaine, Heilongberam Raka, kelua me hangge, cheu ze, anui ne, peibe ze luai de, nei da, miang kia ka. Heilongberam Raka. Zaine kesimbe ge Rimanglua Raka. Rimanglua Raka. Nalangbe ge. Anui ne, herakiangna beichu ai gap ka dige. Nsi ze, ngua ze, tâtewchube herakiangna, Hanggeram Presbyterian Church, ma hangge chu ze, kechei de leu du pei ra da. Puina kat tew zu bambe kau da, zaine. Anui gu Pastor Reverend Zeliang Pamei, pa ne du pei ze kesui ze, aipau kela ze. Zai, pa kenabe ge Reverend Potateng Meume. Reverend Zokambe Zeme. Zaine, Tingwang Suindaime, Executive Secretary. Kia Chingpeu Chabui, zaine, Simangge, Hanggeram gene. Isui ze sakka da. Zaine, Kia Chingpeu Ezi Limnungbe, Daime, Churelo. Pau Namreichung Riame Pastor Salu. Zai, Simbige, Pau Ramzang, pa ne Heilongberam Baptist Church Pastor. Chingpeu Lungniambe, Eume, Heilongberam PCI. Rakia Chingpeu Joseph Pame, Rimanglo PCI. Zaine Pesinbege, Zingtulang Riame, Pastor Rimanglo Baptist Church. Zai, Pesinbege, Ramiwangbe, Heilongberam Raka, GB. Kia Chingpeu, Rakia Chingpeu Ihikbe, a Lungmang Kelua gene, Hangpeu, Rakia Chingpeu. Wangrei Ben Riame. Zai Pesinbege, Rakia Chingpeu, Ake Tanglakbe, Leume, Heilongberam PCI. Zaine Pesia Zuing ne Kuame. Ne me te na chei na lam. Reichanglung, Gambura, Rimanglo Heraka. Apau kro ze, Rimbanglo Christian Jubilee Committee bau na hangge present tew kau ze. Jubilee sak. So, Rimbang Jubilee Committee, ni pei sang na nangnui ne apau ze chi bam rangge pau mo cho pei bi ziegene. Nang ze chau nei i chi a gu. Teulung be. Thank you, noi. Thank you. Thank you. Thank you, noi. Nangnui â ningnui tâtewbe ze ningnui si lei, kane, tinggîm ge ningnui ji raw gai beibe, ningnui tewkaringbe salvation ngaube ge ningnui sui ’nta la. Kedeirei ge Christianme tebeitewbe ze, I tew kam lu mei, tew kam mak lu mei, a gu hemui lu pei mei, lu mak rei mei, ning kareu misongga bam mei. Kane Heguang Jisu Khrista ne rang leibe ge, nang gu hemui lu mei, lu mak meibe ning hereu ra mi da ga lei. Jisu Khrista ning rapeu tew sena pa ning sede accept tew lei, John Gospel prok 1 dung 12 ngau de lei. Nang ne Isua ze numi dezai na, Heguang Jisu Khrista numi dezai na, ning su ze pe na chang rangge authorize tew bei de lei. Tewkringme peibe ’mpaupeu du ze, lu tau lube ze, nang rapeu tew beibe ziegene, Heguang Jisu Khrista ze nang rapeu tew beibe ziegene, nang ning sui rabe za bam de lei. Ai, so chage, Ati Bole, Ki Henang, Ki Dimle, Zaruke. Pau changge, Ki Hungneile, Wilong. Ki Meile, Dimapur, Nagaland. Samneile. Ai, pau changge, Chanmoni, Kohima. Rebecca le, Kohima. Lobi ze lu ra da. Rangkâng wangbe zene lak 1 ze kang 90, 90. 1,00,090 rupees anui namai donation gene rangkâng ne anui ngau lu de lei. Chibe ze namai da, paî ngau lube zene, paî 37 anui ngau lu, zaine nrui kechum ngau lu, zaine kebak kena anui ngau lu, zaine heli dibe medai, zaine gamla dibe kat, zaine akuak set kena, zaine gikuak kechum, airamme ze anui merua ngau lu de lei kacheube. Ningnui tew na du ra lei. Haimena sapchu kam mai ge. Chuna ngkai gene, anui ne gui ze nrang ze, tâtew ze bambe, Jubilee program ze luai gai de lei, pau ziegene, anui gu mi paî ze, chuna, zugut ze lamui da, pau mi paî ze anui be hangme zai ne, zugut lu ze, kedip kai lu ze, anui gu chairman dage, balai gu, balai lu ze, anui gu chairman ne, kelumbe tei ze luai gu de lei. Hallelujah! Hulangbe ge Tingwang anui Rapeu. Nadri Jisu Khrista peu ka'nchibe peu wang Rapeu gau. Lum lei.